BTL hahú aplika tarifa ba komunidade ne'ebé uza sanitasaun públika iha Dili. Bazeia ba despaxu husi Ministériu Obras Públiku, ho númeru 0010/MOP/10/2025, Bee Timor-Leste Empreza Públika, liuhusi Departamentu Operasaun no Manutensaun Saneamentu, iha loron 3 fulan Novembru tinan ne'e, hahú aplika tarifa ba sidadaun sira ne'ebé atu uza sentina públiku. Diretór Departamentu Operasionál no Manutensaun Saneamentu hateten, governu aplika tarifa ne'e hodi halo manutensaun ba ekipamentu sanitáriu, nune'e mós hatama reseita ba Estadu. Ita iha Dili, ita iha 12, oh, seis postus toilet. Ka public toilet ne'ebé ita harii, ne'e maka ita jere durante ida-ne'e. Mós ida-ne'e ita servisu hamutuk ho ita-nia PAM, Prezidente Autoridade Munisípiu, ne'ebé ita iha komunikasaun di'ak hamutuk ho sira atu bele jere ida-ne'e di'ak. No mós iha momentu kuandu ita atu implementa kona-ba pagamentu ba iha sentina públiku ne'e, ita halo pedidu ida liuliu kona-ba tarifáriu. Tarifáriu oinsá para atu bele sentina públiku tenke selu, atu nune'e para ita bele uza orsamentu ida-ne'e ba halo hanesan operasaun manutensaun diariamente, loroloron nian. Tanba ne'e maka ita-nia Ministériu Obras Públikas asina tiha ita-nia deliberasaun ne'e, i ita implementa, komesa implementa iha dia 30 de outubro foin daudaun, ita halo pilotu, i depois mak foin to'o agora ita la'o ona ho prosesu sira-ne'e hotu. Nia objetivu mak ne'e. Objetivu tanba sá mak tenke selu, tanba objetivu ida-ne'e, orsamentu ne'ebé ita kolekta ida-ne'e kuarter kada kupon, ba pesoál ida, tama dala ida. Entaun, ida-ne'e maka ita sei utiliza ba hanesan saneamentu ninian, sanitáriu nia sasán. Ekipamentu ba ida sanitáriu ba hamoos nian, tisu sira-ne'e, buat hotu, ida-ne'e maka ita sei utiliza mós ba ida-ne'e. I ida-ne'e mós hanesan buat ida ke karik ita bele hanorin ema, ita hotu, oinsá para ita bele hatene katak moos ne'e la'ós buat ida karik baratu mós. Tanba ita tenke selu, atu nune'e para ema ida ne'ebé kada vez iha pasiénsia para atu tuur ne'ebá ne'e bele selu moos nafatin, atu nune'e para ita bele uza tanba ida-ne'e públiku. Diretór ne'e mós husu ba komunidade sira hotu atu uza fasilidade públiku ho kuidadu, nune'e bele funsiona nafatin. Husu ba ita-nia komunidade hotu-hotu ne'ebé tama iha área públiku sira-ne'e, atu bele uza sentina públiku sira ne'ebé agora eziste iha área turístiku sira-ne'e, atu uza ho di'ak, ho kuidadu, ho moos, no responsabilidade. Tanba ita hatene katak ita-nia sentina públiku ne'e, balu seidauk iha konsiénsia di'ak, balu kada vez ba estraga ita-nia sentina nia fasilidade, liuliu kona-ba torneiras, kada vez balu soe fo'er fali iha tanke uan sira ne'ebé ne'ebá, ida-ne'e la di'ak. Ne'e ita hatudu ita-nia imajen la di'ak ba iha mundu. Liuliu agora ne'e ita tama tiha ona ASEAN, ita presiza mós tenke hatudu moos di'ak ba iha ita-nia nasaun viziñu sira, para atu nune'e sira mós hatene katak fatin-fatin turístiku ne'e tenke moos, ba atu bele, sira bele mai vizita mós ita-nia rai-laran. Postu sentina hamutuk neen iha munisípiu Dili, ne'ebé ekipa operasaun no manutensaun saneamentu halo jestaun, mak hanesan iha Largu Lecidere, Jardim Motael, Cristo Rei, no Jardim 5 de Maio, tuir planu sei implementa mós iha fatin públiku sira seluk, inklui iha munisípiu sira hotu. Tuir planu tarifa ne'e sei aplika tan iha munisípiu rua hanesan Manufahi no Lautém, hafoin ba munisípiu sira seluk. Juliana Maria, Julião Belém, GMN.